Ngasi sandukjariba thoromasi Diamond Radio na sandukjaba Crime Reports. Nupi angang sing de thokliba tongan ba Manipur khakta natana India ki kachin koya amadi Prithvi ki mapanda thokliba angakpo crime sing ase aikoina wari oina tamjaduna miyamda khanghanjana na mahona jaba dugumba program amani Crime Reports. Ngasi mukpuduna laksari tara mari suba episode ki makha tara manga suba tangkakta Vidya Bilas Sekha imung amada punna leminaba Shekha gi machanupa Bilas ki nupi Vidya imung manunggi leita laira degi khungang aduda leba senjau paiba Thakur Balbir UP gi mapam amada thokpa adumlaba asengba thodok wathok amaga mari lenena mamangi tangkakta tahanjakibagi tangkakta Vidya mamong nupi mapam aduda leriba Thakur Balbir na miyeng changlami Sekha hariba nupi asina machanupa Bilas luhongna nabagi damak yamlaba senpham ama purubagi senpham sing asi thatare phawbu singbang ngamdabadigi nongma Thakur Balbir sen thobulakpada Vidya bu ubada kalaklami amadi mahaki senbun amadi sendoi sing asi nakhoina singbang ngamdri phawba makhoigi mamong nupi Vidya bu mahaka loinabadi yahalu haibu wafam Sekha manembok asida mayumda kauduna hairami luruba tanpham asida manembokna mamong nupi bu matau karamna mingonda pithokkigadagi haibu wafam asida ongduna lerami masigi matungda Sekhana mamong nupi bu ubada nahan makai mana ngang kiba chai kiba mayam mamong nupi urubada macha nupi amagumna uraktuna minungsi amaga loinena mamong nupi bu macha nupi amagumna uraklami masigi matungda konsenduna kaplami matamadu da Vidyana ngakchanaba phauki maramdi haukiba matamdadi nongmatasu mamong nupi bu nungsibu wahi phajaba wahina haikiba leiti thabak ama torubasu adumak panaduna adumak lakpa ngangba chaiba maramna Vidyana su manembok Sekhabu adumak kiduna chachai nongma haina kiba matung ina numidang wairam athengbada yum adada Thakur Balbir laklami loinana manembokta Balbir na hai Sekha wafam singadu haina kibadu yaraba natro natragana aigi senbun namadi aigi senpham sing hauzik mikup asida kongpam amata lengdana loina makpiro matamadu da Sekhana yaragadi minungsi yengbiduna aigi chanopana hek tolo phangapga loina mak singdokchanaba khara Thagi khaji inkachaduna singnanabagi damang honajaragi koiba minungsi amukti yengbiu haina haijaki matamuda Thakur Balbir haiki nangwanda wafam asigi matangda aina kayara haikre adu natragana hauji nakhoi yum ase thadoktuna chalo nakhoi kadai duno leruro nakhoi gi ingkhol amadi yum ingkhol aina lobo tare asomna haiki ngakcha naraba manembok Sekha topong khangduduna yumgi thongjinda leimaida phamthaki talak aduda Thakur Balbir mamong nupi gi kada changki asumna mamong nupi na leriba ka adu Thakur Balbir na thonglon sinki manungda Vidya manempok na haibagi matung ina phajaba phirol setuna nongmanini sida manempok na luna tawbudu ubada mingsel gi mamang de leptuna keduna lerami mahakna mamai leitorpada mahakki ka adu da thonglon sinki bagi makhon tabaga loinana nakan adu da Thakur Balbir leptuna lermada Vidyana angakpa phauki matamaduna Vidyana yamna thina cherami karigidamukta igi khasida changlangdibano nachagumlabi ingonda yengliba mi yengdu karino nangi paisa singnanabagidamuk akhoi honari matamaduna Thakur Balbirna adu singbadi ngamdraba natro nangi nupa lohongnanaba honabada nangbu yumsida laknaba honabada igi paisa ngatani changrido haujikti nokoina yumsu piu yadre selsu piu yadre haujik kari tobutai tangai mo phadana haina khiba matungina nangi nanemboka yanarabani aduna nahak matam khara igi oiba tare asumna haiki loinena ka aduda Thakur Balbirna Vidyana masana yadrabasu Thakur Balbirna Vidyabu khudum chanki mapanda manembokna hingna kaplami aina tawribasibu karino aina ichagi damak amadi aina imauda aina tawribasibu karino haina kapki ngai hakki matungda Thakur Balbir tholoknami amadi Sekha dhairami Sekha ngasigi khongpham asina roiba nate maraksida nangna thodok asi makha tana thokpa pamdragadi nangna aigi yamlaba senpham amadi aigi sendoi yumda pirapatavani karigumma nangna ngamdragana makhatana ngasi lagliba sigumna asumna hairamlaga Thakur noktuna chatki mamong nupigi manakta Sekhana changsinduna mamong nupigi oiriba phibam aduda Sekha gi mabungning phatharami Vidyana manembokpu waraujaki luruba tanpham aduda manembokna punamak asi sinbani haibagi wakhalomda pokhirami adubu imung aduda upai leitraba sel singnanabagi sel leitrabada thokliba thokdok aduda Vidya machinda wahi amata haikiramde imung aduda
ngasai makai harauna noktuna leijaramba bidya nunggi murti gumna machinda wahai amata haidana yengkhiba mafam amada mifam hongdana aduma mamittagi mapi taaduna kablami mahaki mata urubada shikhasu mamonu pid haiki aigi karigumba upai mata leitre aina imung asida ahal moibagi matik chadre aigi chabusu aina mi amu oinana bohonabada aina matik chana sema ngamdre wafam ase haiduna mamasu bidyagi manakta phamduna kablami adubu bidyadi machinda wahi mata haikidre bidyanasu mahaki mapuroiba bilasta wafam ase tamkiramde shikhanasu magi machanupada sel hangluba matamda sel leite phangliba paisa sina chana thaknaba amadi kagi bhara pikhiba matungda karimta kunade imana phananaba silo haiba wafam haikhiba dunatana bidyasu bilasna hairakpada imana haibe ilu haiba wafam aduda ningsingki marak asida bidyana mahaki punsida tholiba thodog asida ungduna adumak laikhirami chau thau haiba yakhide masigi matungda shikhana imungda thong thaktuna chana thaknanaba honaki mamong nupi bidyada wafam asigi matangda kayarak hana sengdoklabasu bidyagi machindagidi wafam amata hairakkiba laikhidre masigi matungda chau thau yadraba bidyabo shikhana kariguma khara chananabagidama honarami adubu bidya mamit amata koptana yengkhiba mafam amada mamit hongdana adumuk yengba natana karigumba amata machindagi wahai amata hairakkiba laikhidre asumna imung aduda adukki matik nungaitaba thokkiba thodok aduda upai leitrabi manembok shikhasu adumak ungduna adumak leirami asumna numit kharani haukraba matung amada nongma numidang waira mama thakur balbir amuk hana yum aduda laglami loinana sikha mahakki masak ubada adukki matik pakhalami Thakurna haiba wafam aina yakhidrabasu Thakurna imung asida leiriba aigi imong nupibasu Thakurna magi punsibasu manghanbire masigi matungda Thakurna kari ningba thungdaba leiribagi Thakurgi paisado aikoi soidana makki singani Thakurna ngasi amuk lakpiribasibu yaragadi khoida matam khara pibiu amukta miyoibagi minungsi yengbiduna aikhoibo amukta nungsibiu haiba wafam haiki Thakurna masi thokani haibasi noi khangdro nakhoida ina kari haiki lamdam masida aigi sel pudaba aingonda sel hangdaba amata leitabani adubo haina kibasing ase ngaktuna chatpa haibasina nakhoigi nathongni haujiksu ai adumak hankhige aigi senpham singdu loina piro amadi lawkiba senpham sing adugi apunma sendoi pulap mapam asida piro adu ngamdragana yum ase thadoklaga haujik nungdangmak yum ase thadokduna chatko nakhoi kadaidano leiruso masi yadragana asumna Thakur balbirna noklami imung adura shikha adugi matik haipong khangdana topong khangdana lekhiram chap manaba thawong amada bidyagi kada Thakur balbir amuk changkhirami matam maduda phamungda phamduna leiribi bidya hingli haiba tamak ngairaba marol thoktraba murti amagum adumak phamduna leiram masigi matungda Thakur balbirna aniruk suba thodok oina mahakna bidyabu khudum chankhirami upai leitraba shikhana imungi ijatsu khanghaningda lekai tananaba laurubasu mamong nupi amadi machagi kari oigani khalubada makhya chuktuna imung aduda kaplami masigi matungda Thakur balbirna thoruktuna sikha dharami sikha aisu thodok ase yamna nungaite nakhoina nakhoigi tawpham thokpa tawdrabanina aihaksu masina tanu pailite maramasina nakhoina sel singdriba phawbadi ai mafam asida lakpada nakhoina ayetpa pibe yadi karigumba ayetpa piragana yum masi aikoina munba taba ingkhol ase khoina munba taba nakhoi apamadu khalo natragana gi senpham singdo piu natragana yum masi thadoktuna chatko wafam masi hairam laga imung adudagi thokirami mahak hek thokkibaga shikhana mamong nupi gi manakta sangsilami mamong nupi hanagumna karigumba wahai amata haidana hingli haibagi matawgum ashiba mi amagumna mamit tamak panglaga yengkiba mafam amada adumak yengduna mamittagi mapi ira sinthaduna kablami asumna numit adu haukirami imung aduda adukki matik thokliba thodok aduna nungaitaba thodok ama oikibana bidyanasu mahakki manembokta wahi amata hairamde matam khara asumna haukirami nongma numidang waira mama makhoigi machanupa bilas mumbai digi halaklami amadi imung aduda changlaklami matam aduda mahakki mama yunggi mangolda famduna lerami bilasna harau harau korami ima ai lagli bidyadi kai chakre mama sikhana haiki nangde khoida lakani haiba wafam su karimta haidana khanghodana la isidi karigino
Hana nang lakani hayu yadro wafam ase haiki Bilasna aisu imana sel hanglambadudha hauji kiti sel du leitabanina imana kari toronggadagi amadi kari tholonggadagi haibase aisu leifam chafam khangdadana aigi thabuk mafamdagi hainaraga ayyumda amukhtang chatluge haina ai sumnatangi numit humni marini khaktagi ni suti lawraga lakpanima ai mafam asida kuina lebiyadi thakurda amadi aikhogi sendugi maramda imana kari haina khrabage amadi yadragadi madu aisu yauna thakurda haijagi haidana lainima matam maduda Sikha yamna pakhalami thongliba thodok adugi matangda Bidyana Bilasta tamkhrabadi kari oigadagi Thakurga machanupa ga muknarugadra amadi makhoigi imung machanupa gi punsi mamongnupi gi punsi lekai samaj asida makhoigi ijat kari oigadagi haibagi matang asida Sikha adugi matik warami masigi makha tarakpada imungda Bilas Bidya kauduna changki Bidya ka aduda tumina famduna leram Bilas lakpa matamda Bilas tasu yengakte Bilas tasu kaurakte Bilasna magi mong mataudu ubada Bidya kari tawba yawge nang nasa nungaittabra asuk kuiraba matung sida aina yumda lakpase nang karimta haraudabra wafam aduda Bidyana taraga magi machindagi karigummo haimata hairakte subnatangi mamittagi pigi ira chenduna leki Bilasna haiki Bidya kari tawba yawge aingonda tammo natraga imana ngangbra chaibra natraga nangna imana pamdaba kari tawruge aina suglapna lakpasibu nangbu karimta haraudabra asumna wahang kaya marum hangkirami Bidyagi mamittagi pi ira sintaba natana mahakki machindagi wahai amata haikiramde masigi tanja asida Bilasu haifung khangdana nungai kiramde mama Sikhada amuk chattuna Bilasna haiki ima kari tawba yawbagi Bidyasi karimta wamta ngangdrisi kari tawba imung asida kari thokpa yawrage natraga imaga Bidyaga khanabra natraga namong nupisi imana nakhut chaba namong nupi ama oidrabra mahana mafam asida yum panduna lakpada awun pot yamdabagira laireba imungdagi aina purokhiba nangi namokse nangi nakhut chadrabra kari thokdok thokpa legi ima so haide Bidya so aduma ungduna lei mamitagi mapi taduna lei Sikhana masa nungaitabagi oirangani matam kuina nang udabaduda ngasi nang ubasida oinajabu irambasu yaida wafamsi Sikhana su Losinduna thamlami Bilas imungda changki karigomo wahai amata hairamde asumna mathangi numittasu aduma Bidya haugattuna imungi thabak inkhang tawrami adubu mahakki maithongda mapuroiba lakpagi nungaiba mapuroibana matam kuina yom thadok lorubada halakpada mapuroibada harauna kaujaduna nokjaduna wari watai saba haibadu karigoma mata tawramde wafam asida adukki mati chingnaduna leirami asumna numidadu haukirami ayuk angan matamda khanghodana Sikhagi yumda police ki gari thaujilaklami yamlaba police singna yum aduda question dunu leki madugi matungda police nupi officer machangaki nakhoigi imung asida mihat pama leire mihat padu kanano imung asidagi yam tuno tholo asumno wahai se hairam imung aduda leriba Bidya Bilas Sikha makhoi angakpana thanki matamdu da police nupi du harami karino habiriba wafamse imung asida leriba khoina mi hal heba wafamsibu kari wafamno mase khoi gyan taba ngamjadre na khoi gi imung asida Thakur Balbir gi yamlaba senfam ama tole habasina khoi chumra nupi officer duna harami Sikhana haiki wafam ado sengmani aigi chagi lohongbagi dama makhoi digi sel thum lawki aduga sel ase khoina yamna kanna singnanaba makhoi ga haina duna lebini masigi matungda police nupi duna haraki na khoi gi yumda handak marak asi Thakur Balbir nakhoi du sen thoba yam toine chali hai chumra Thakur Balbir gi khongloi sing hairakpada nakhoi gi imungda sel thoba si yam toine chali amadi nakhoi imungda ningai sangdana ba lei hai masigi maram oiraga nakhoi gi imungdagi mioi singna mahakpu sel singbagi mahutta ngarang nonga lamdaida thangna thinduna halamle maram asina mihat asida nakhoi imungi mioi chenari imung asida leiba nakhoi ohungi manungda kanana hatbano haibadu yam thuna hairo aikhoina asengba thigatring edana sana naranja jau aduna trabade khoina sengba thigalaknabadi nakhoi yamna phabu oiro wafam singa se haraga police nupi aduna mahake police personnel singda haiki imung asida leriba ka singa sida nakhoi kari pochai lei mihar paduna sijanaramba thang atai kari lei habi yong yamna kumne yongo asumna haraga imung aduda police personnel singduna thiba humgi thabak chathaki loinana imung aduda Bilas Sikha amadi Bidya loinana thaudo adugi matungda Bilas Bidya amadi Sikha makoi ohum onsinaduna police ki thawong aduda makhoi yamna ngaklami police sing aduna yumgi kachin koya thiba yaba thiki loinana police officer nupi aduda harami
Madam, imung asida thibe yaba thire adubu karisu phangba leiti. Matam aduda police officer aduna harami. Nakoi kanamta khangdre. Nakoi ne natrabadi thaudok ase kanamata khonggang asida Thakur Balbir bo hatpa ngamba leiti. Nakoi gi imunga natana sel thonggi maramda ngangna kiba haina kiba leiti. Masigi mamangda su yum masigi ahal sikha. Ayuk ama Thakur Balbir gi yum dala ami amadi Thakur Balbir ga aron bowa khara haina ki haibasi aikhoina imung gi miyosing digi khangba ngamle. Maram asina imung asidagi miyoina Thakur Balbir bo hatpane haibase aseng bo wafamni. Matam aduda Bilasna aidi ngasi nongmani ni khakta ngairi aduga ai hayengmak Mumbai da igi thabak kidamak chanana ba honajari. Khoigi imung sida sigumba mi hatpagi thodok sida chenagadaba kanamta leite madam. Tasengna phajana thigatpiraga asengba achumba du thigatpiu. Thaudok ase khoi imungadi karigumba hiramamta da mari leinadi. Matam aduda khanghodana Bidyana haraki aina hatpani. Madam aibo phabiu. Thakur Balbir aina hatpani. Asumna haraki. Matamduda yum aduda leiriba sikha yamna ngaklami numinini humni wa machet ama ngangdana imungduda leiramba Bidyana khanghodana wa nganglakpa Bilasna su mahak lakpa matamda harau machindagi wahai amata haidana leirakhiba Bidyana mahakna hatpani haibo wafam aduda angakpu oiki Bilasna haiki Bidya karigino nangna haijalibidu ngasi nongalamdai da hatpo ragadi imung asidagi nahak yumdagi mapan thoktuna leikhiba nangna ngasi nongalamdai da nangna ka aduda nanga iga punna leiraga nahakti numinini humni wa machet amata ngangdana imung sida leiraklaga nahangna nungdawairam nahangna ahingda hogutuna Thakur Balbir bo hale haibo wafam haijalibi sikarigino imung asida nahandagi nangna wa ngangdribagi maram sikarigino loinena haujikkata nangna Thakur Balbir nangna hatpani haibo wafam sikarino mahan hangki Bidyana haiki senpham adu singba ngamdabadagi imung asida mahangna sel adu yam toina thoba lakpadagi mahak bo halagadi imung asida sel thoba laklaroi haibo wakhanda aina ma bo hatpani haujikti mahak akoigi imungda sel thoba laklaroi matam aduda Police nupidun haraki imung asida Bidyana numit humni wa ngangdana lei haibagi maramsi nakoi ingonda haiba yabra matamdu sikhana haiki mahak masa nungaitabadagi mapuroiba ko kuina lapna dunu leiba adudagi mapuroiba lakpaduda mapuning nungsidana mapuroibadu oinajadunu wa ngangdabani atopa maram ama leiti matamaduda police officer nupidun haiki yare makha tabadai aikoina wahang pahong chatharaga sengba maram khanglagani nakoina mukmagi maramda haidrabasu aikoina khanglagani constable nupi yaurupasing aduda Bidya Bugari da Pukhana Navagidama Hairami. Matamaduda Bilasna Yaragadi Mahapu Thadu Piramo Mahang Mara Late. Nasi ahing Mahak imung asidagi mapan thokte. Matokrom na mahang na hatkadurбino haibo wafam Bilasna haiki. Police nupi aduna mahang na hataborabadi khoina hangaduriba wahang pahong singase. Masigi matungina dung khangani. Aseng bama dia chumba puthokpa haibase khoi gi thongni. Maramaduna akhoi makhata na mahakpo wahang pahong tawgani. Nakhoina pamlabadi court ta dum thengnaba yagani. Mase hairamlaga mafam adudagi Bidyabu Policing aduna poduna chatki Bilas angakpu oiki mahaki wakhanda Bidyana tawriba sikarino mahaki khongthang sikarino mahangna lakpa matamda wa machet amata ngangdaba amadi Thakur Balbir hatpa imung asida Thakur Balbir no sen thowa lakpa mahak karigumba kharadi aron bakharadi wafam kharadi leire haibo wafam sida Bilas yamna chinnaki wafam asigi maramda hanglurabasu mamana asengba haidabana Bilas ki thamoida yamna chingnaba phauki loinana wafam asi asengba madi Bilasna khangba pamki police station da Bidyabu wahang pahong torami Bidyana Thakur Balbir bu hatlibasi asengba maram hayu haina police na hangami Bidyana ahanmada haikiba wafam adudagi karimatu honglamde aikhoigi imungda mahaki sendon khara tonbagidama yamna toina sen thawalai sel piba ngamdrabadi yum masida leibe yaroi yum masigi che chang mangonda loina leiba maramna aikhoi yum masidagi aikhoi chatkhro yum masi makhoina mulagani haiba wafam yamna toina aikhoida haibalai Masina maram oiraga mahakpo aina imung asigi awaba kokna nabagidama aina mabu hatpani wafam asi natana Bidyana atopa wafam amata hairamde kari thodok thokkiba lei hanglabasu khumlamde atopa wahang kya hanglabasu khumlamde Bidyana hai aina haijaredana Thakur Balbir aina hatpani aina mabu thangna thinduna hatpani asumna haiki numidang wairam Bilas police station da dudalaki matamaduda police nupidun hairami hauji kari tobulaino ukil yaropra Kari che chang yaure mahakpu kanbe yaba kari che chang yaurke asum hangki Bilasna haiki mihat asigi damak ai achum makhra haijege lapani Thakur Balbir aigi nupina hatpanate aina hatpani matamatu do Bidya phuk hogotun hai nate mahangna aigi punsibu kaningbadagi mahangna haijilibani mihat pase aini Thakur Balbir se aina hatpani matamatu do Bilasna hai Bidya kari gi damakta nangna hanjin oidaba nganglibanu imung asigi ijat kanna bu honabada nahangna imung asigi damak khanduna nangna Mihat asi nang nasana yazaribudo ai khangi mi hat pase aini aina Thakur Balbir bo ngasi nakhoi loina tungkhraba matungda
ahing athengbada mahaki mayumda chattuna mahakpo aihangna thangna thinduna hatpani kanagum amta khangandana mafam madudagi ai nanthokduna lakpani madam aibu phabiyu aigi nupi si thadokpiyu wafam aduda police officer aduna angakpa phawrami mokhoi ani gi wafam aduda police officer aduna hairami aina hali haina nakhoi ani na tawribasi mihat asida nakhoi ani pulap chatpra nakhoi ani na punna hatpra asumna hangi bidyana haiki nati madam ai isana imung sigi jet kanna bahunabada ai isana chatuna halubani bilasna mohai nati madam aigi nupina aigi imung se kanna bahunabada aigi iral se kupa yana na bagidama mahangna hatpani haina mahangna haijenbani aina hatpani aibu phabiro hojikti aigi nupibu thadokpiro tanja aduda police station aduda sekhalaki punomak minamba ngaktani mihat asi aina sathakibani aigi icha amadi aigi imong nupi maral liti madam makoi ani thadokpiro aibu cherak pibiro aina aigi imungi ijat kanna bagidama thoromase aina pangthokibani aigi imau lanjadabini aigi chanopa lanjadabani makoi ani gi mafamda aina achauba minamba amakhak leikibasina aina imung asigi khallaga aigi chagi amadi imaugi khallaga aina mi hatpagi thoromase pangthokibani hojikti aibu matik chabadandi pibiro aigi cha amadi aigi imau thadokpiro haibo wafam haiki matamadu da nupi police officer adun haiki mi ama hatpagi damak imung amada leiba mi ahumna mi hat asida loina yaraba adudi hayo nahangna hatpa sengbo oirabadi thakur balbir karamba mafamda hali matamaduda bidyana hariki magi imungda mahangna tumlingeda hatpani bilasnasu mahangna phamungda tumlingeda aina thangna thinduna hatpani matamaduda police nupi officer aduna harami adudi mi hatpaduna seasoner mathang adudi kadaida leire nokhoi ni putokpa ngamra matamaduda sikhan hariki thang adu sida leire sigi thang sina ai mabu hatpani wafam asi sikhana hatpani haibasi mayek singlaki adudi fare karigino nangna thakur balbir haliba amadi thakur balbir bo nangna matau karam hatpagi haibado wari se seng hayo nakoi ahungi manungda mi hatpase kanana mi hatpano haibado asengba khangna nabagidamok matamaduda sikhana hariki khungang asida senjau paiba thakur balbir khwaidigi fattaba nupi angangi ijatpu sanaduna khongoinaduna leirakpa mi amani matam kayagi mamangdagi khungang asida nupi ja kaya mahangna asumna nupi oibigi ijatpu khongoinaduna lakrabani mahaki sel kharatabu mi ho handuna mahakna nupi kayabu mahaki makutta langda thon krabani adumapu masi khangna khungang asida leiriba leitaba lairaba singpuno magasina mahaki mafamda sel hangi ngamliba makai singba ngamna bonai kanagumana singi kanagumba singba ngamdaba kanguna maran mathum matpi kariguma matamdana upai lejedrabi nupi singi ijatpu mahakna sanaduna mahaki sel adu singba ngamdriba fawba mahakna aduma mahaki lijat ase chathaduna lai adubu asuguma thogdok ama igi mungda thokane haibase aina khalude ichanupa mahi masing tamba ngamlaktraba matamda mangondagi mateng loduna ichabu mahi masing tamalaki loinena matam chana mahaki senfam sing adu singi luhongba kuidriba aigi ichanupa tha ohumda ngairingai matam asida mahangna sel thoba lakpa hoki sel thoba lakpa matamda aigi chamjarabi aigi imong nupibu mahangna mitaba horaki masigi matungda mahaki sel su thobugi chang asuki matik helaki matam khara pibina ba haijaba matamda mahangna yaba ko bulekidi madugi mahutta aikhoina sel asi singba ngamdriba phawba aigi imong nupi asibu mahangna khudum chanduna thamge haiba wafam aingonda ayuk ama mahaki mayumda koduna haiki wafam aduda aini yakibasu leiti adumakbu mahaki yamlaba mi singna yum asigi akoibada sanghalaga yum asida masana yajadrabi aigi imong nupigi ijatpu mahangna khudum chanki masidu sunatana tengkhang kayarak tamana imung asida laktuna sigumba tanja ase mahangna lauki masigi khalubada ahing kaya marum tumba yakide amata pokchaba ichanam yum ase thadoktuna miramda sel tanba chatkibada ichagi punsigi mafamda aina minam leko khaluba matamda aina ahing kaya tumba chaba khangdana lelaki maraibak thirabi aigi imo asisu thodok adugi matungdagi numit kayani wa machet amata ngangdana imungda leiraki asiguma mong mataw asi thoklingi matamda ichanupa bilasu khanghodana yumda halaki mahangna yumda halakpa matamda bidyasu wa machet amata ngangamde thokliba thodok asi ichanupagi thamoida aina minamlabani khallubada amadi imong nupigi mafamda aina maram oidana minamlabani khallubada haifung khangdana waki imong nupibu kayarak aina chaibiki ngangbiki nongmata sumachin hangana khumjadrabi imong nupi asibu aina pokchabi ichanupi amagum aigi mita uba horaki imong nupi asibu aina hena ichadagi hena nungsiba helaki amadi aigi ichanupa laklaba matungda imong nupiga leinariba mari asi urubada aigi thamoida kaiki masimangna athengba ahingda chatuna thakargi yumda chatki nongma ayuk ama thakurna aibu mafam aduda kauduna imong nupibu mahaki khudum chanana ba hairakpa wafam sing aduda
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯊꯥꯀꯨꯔꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯀꯨꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯀꯨꯔꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯥꯀꯨꯔꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯄꯇꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯀꯨꯔꯕꯨ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯀꯨꯔꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯈꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯥꯁꯤ ꯐꯥꯖꯜꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯕꯤꯂꯥꯁꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯤꯂꯥꯁꯅ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯥꯀꯨꯔ ꯕꯜꯕꯤꯔꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯕꯨ ꯕꯤꯂꯥꯁꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯎꯠꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯆꯥꯝꯃ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯖꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯦꯁ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯇꯤꯜ ꯗꯦꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯖꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯖꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ